Horas di hamu sude dong aku. Oh sobatak manang na di dia amu maringanan manang marhuta. Sanari buenok kumahamu mardalani marhiti-hiti video on sada huta nauli di California ima huta Solvang. Solvangon terletak mo di Rura Santa Ynez, California di bagian utara. Di hutan boy maberengon songon gaya ni Eropa alana turunan ni halak negara Denmark madison. Tentu tu hitana torop molo di Denmark ima sada negara-negara dongeng. Alana terbarita dosian negaron sada penulis cerita menang nama bait Pretoria tu danak dongeng nama Roar Hans Christian Andersen menang Hasian Andersen. Adong do di negara di hutan di bahan patung ni Hasian Andersen. Baru muse molo kana rotu Denmark berengom Madison karena di pepida tu California bentuk arsitekturna dohot kebudayaan ni halak Denmark termasuk mai makanan akana gaya Denmark mah do akka souvenir. Jadi moloro tu hutan beherana lama batu tu negara Denmark. Dang pola belga Solvang alai macai uli yes taratur dungi dang pala torop jol mana tinggal di dalam sana keleng do hutan alai uli ma bin nana dongi sude syarat-syarat sebagai kota wisata rapi teratur ada ngaka toko-toko. Jadi di Solvangon di bado akka alat transportasi lau wisata misalnya adong do herabu konon sepeda banang beca nani dai sendiri lau keliling hera tulu blok do di hutan. Alana datar dabu mana sepeda rame-rame bui ma berengon sudi akka pangisin hutan jauh-jauh manang gunung-gunung song museum. Adong do di sosada museum na di dokot dibangun dang adong sada labang manang paku manang skrup dijawi kola naka sistem solang sistem presisi ukuran-ukuran napas do mabejong-jong dengan saat tu sadario. Solvangon dimasuki halak Denmark mon era tahun 1910 sada. Jadi tong malidokon budaya ni Denmark manang Eropa ma ison na paling dominan.
mardungutisi boy maberengom misalnya makanan-makanan nasi jenis soal Eropa soal makanan ala Belgia manang Italy gitu. Asingnya arsitektur ni Denmark di Solpeng pe boy berengon misalnya makanan-makanan songon khas ni roti baru ice cream coklat dohot gula-gula manang bobon dui muse adong lo di bandi soninganan lau coba manginum denia mamboto deni angkur ima di Solpengon. Jaka berikutnya gue mah berengom muna buka molombar dharma wisata manang bertama situ Solpeng hera-hera na di video masih di representatifnya waras mah hamu akarong aku bang sobatak manang di dia hamu maringanan baik saya pajupang memusihita di video-video berikutnya dia keperjalanan na hulilani di Amerika waras jala gabi awal muna Els Mamora si Amerika Serikat. Thank you.